in the business of healing. Jumal on tervendamas. And that's why I'm going to ask Elisa Ja meil on siin Elisa, to come out and share some things with us ja ma palun, et ta jagaks meiega mõningaid asju. about healing. Amen? Just as Sunny said, I want to talk about healing. Nagu öeldud, siis me räägime täna tervenemisest. And actually, I wanted to talk about your inner healing. Tegelikult tahan rääkida sisemisest tervenemisest. But God told me to talk about getting healed by God, but on yourself. Aga siis tahtis Jumal, et ma räägiksin tervenemisest koos Jumalaga. So what you need to get healed by God, but without someone else to pray for you. Ehk siis sellist laadi tervenemine, kus Jumal tervendab sind, aga ilma, et keegi palvetaks su eest. Because I don't know if you know it, but if someone else pray for you, it's easier to get healed for you. Ma ei tea, kas sa tead, aga kui keegi sinu eest palvetab, siis sul on kergem terveks saada. That's not because the other person has more authority. Mitte sellepärast, et palvetajal oleks rohkem meelevalda. But because if you need to pray for yourself, you need to fight two fights. Sest et kui sa pead iseenda eest palvetama, siis sul on 2 võitlust pidada. The fight against your sickness or whatever you have. See võitlus haigusega, või mis iganes sul on parasjagu. And the fight against your mind and your thoughts. Ja siis sa veel võitled oma meelega ja oma mõtetega. And I just want to lead you to the topic how to control your mind and your thoughts. Ja ma tahan rääkida sellest, kuidas kontrollida oma mõtteid ja oma meelt. To achieve inner healing and in general healing on yourself with God, of course. Et selle tulemusena saada siis terveks muidugi koos Jumalaga. As at first I want to talk about why it's important to control your thoughts when you want to get healed. Esiteks ma tahan rääkida sellest, miks on oluline kontrollida oma mõtteid, kui sa tahad terveks saada. And it's because everything you do starts in your mind. Sest kõik, mida sa teed, algab su mõistusest. It doesn't matter if positive or negative. Ei tähenda, kas on positiivne või negatiivne. And it's really important where your thoughts come from, so if they're from God, if they're good, or if they come from Satan. Ja väga oluline on see, kust su mõtted pärinevad, kas need on Jumala käest või need on saatana käest. Because you know Satan isn't dumb. Sest et saatan ei ole rumal. He's smart and he's manipulation in himself. Ta on päris nutikas ja ta on hea manipulaator. And the easiest way to get manipulated is through your own mind. Ja kõige kergem on sinuga manipuleerida su enda meele kaudu. And if you don't know the difference between the thoughts God gives you and the thoughts Satan gives you, then this will start to control you. Ja kui sa ei oska eristada, kust su mõtted tulevad, kas Jumala käest või saatana käest, siis sa võid kergesti selle kontrolli alla sattuda. Because if you don't control your thoughts will start to control your life. Sest et kui sina ei kontrolli oma mõtteid, siis sinu mõtted hakkavad kontrollima su elu. And the connection between your thoughts and healing is the doubt. Ja see ühendus, see side sinu mõtete ja sinu tervenemise või mitte tervenemise vahel on kindel. The thoughts that you can't get healed or that the pain is part of you. Sa mõtled kas sellele, et sa saad terveks või et valu on osa sinust. Or you sinned and you think that you're not worthy to be healed. Või siis sa hoopis istud ja mõtled, et ma ei ole väärt terveks saama. Because if we start to fix on these negative things, we can fix our eyes on God. Sest et kui me oleme võimelised fikseerima oma mõtted negatiivsetele asjadele, siis samal ajal me ei saa ju fikseerida ennast Jumala peale. And we can't give God the space he needs, or we need to get the healing he already gave us. Ja me peaksime tegelikult juba saama kätte selle tervenemise, mis meil on juba antud. Because you know, God already gave us the healing, we are already healed. Sest me oleme juba terved, Jumal on andnud meile tervenemise. That was when Jesus died on the cross for us. Ja see oli siis, kui Jeesus suri meie eest ristil. He took everything we had, like pain and sin and everything. Sest Jeesus võttis enda peale kõik, meie valu, meie patu ja kõik muu. Actually, healing is the easiest thing we could achieve. Tegelikult on tervenemine üks lihtsamaid asju, mida saavutada. Because we just need to accept the fact that we are healed and that Jesus died on the cross for us. Sest me peame lihtsalt aktsepteerima seda fakti, et me oleme juba terved, et Jeesus suri meie eest ristil. And sometimes we think that we can get healed when we pray for ourselves. Vahepeal, when we can't, you said that, right? Yeah.
et vahest me mõtleme, et me ei saa terveks, kui me iseenda eest palvetame. Because if someone else pray for us, Sest kui keegi teine meie eest palvetab, he doesn't need to fight against our thoughts. siis tema ei pea võitlema meie mõtetega. And so they just can use their authority without needing to fight against our negative thoughts. Ja siis see inimene lihtsalt kasutab oma meelevalda, ilma et ta peaks võitlema meie negatiivsete mõtetega. And these negative thoughts will cut the connection you have to get healed from God. Ja need negatiivsed mõtted, mis meil on, tegelikult purustavad selle sideme, mis meil on Jumalaga, millest tuleks tervenemine siis. Because with this doubt, you limit God. Sest sellisel juhul me piirame Jumalat. So there are two ways to control your mind and your thoughts. Niisiis, sa võid oma meeli ja oma mõtteid kontrollida kahel viisil. The first is a fight in ourselves. Esimene on see, et sa võitled iseenda sees. You know, when you get baptized in the Holy Spirit, Tead, kui sa saad ristitud püha vaimuga, you get a new self, sa saad selle uue mina, but you still have your old self. aga see sinu vana mina on ka veel alles. And this old selves want to cut this connection as much as possible from God. Ja see vana mina teeb kõik, mis võimalik, et purustada see side Jumalaga. This part is the flesh, it's the sin, this is what brings you to sin. Ja siinkohal me räägime meie lihalikust loomusest, mis paneb meid patustama. Because when you are born, you get on the earth, and the earth is flesh. Ja kui me sünnime siia ilma, siis me sünnime lihana, eks ju. And you are a child of God, but still you are on this earth, and the moment you are on the earth, this conflict starts. Ja tegelikult me oleme praegu Jumala lapsed, aga tegelikult hetkel, mil me sündisime siia maailma, siis kõik see konflikt hakkas pihta. And if you're baptized in the Holy Spirit, you get your new self. Kui me aga saame ristitud pühas vaimus, siis me saame uue mina. This part of yourself is holy. Ja see uus mina on püha. It wants to be close to God and working through the Holy Spirit, and it doesn't want to sin at all. See tahab olla Jumalale ligi, see tahab teha koostööd püha vaimuga, see ei taha üldse pattu teha. So, and you can decide if you want to live in your old self or in your new self. Sina ise saad otsustada, kas sa tahad elada selles vanas minas või uues minas. And you need to make the decision because there's temptation daily and in every situation in your day. Ja sa pead selle otsuse vastu võtma, sellepärast et kiusatused ei kao kuhugi, need on sinuga iga päev. And if you decide to live in the old flesh in one point, kui sa aga otsustad, et ma elan oma vanas lihas edasi, then you open doors. siis sa avad sellega uksed. And you know, sometimes it's like, oh no, it's just a little one, it won't hurt that much. Ja vahest sa mõtled, et see on natukene, et see ei tee midagi. But the moment you start to live in your old selves, aga kui sa hakkad elama selles vanas minas, it's hard to stop. siis sul on raske sealt välja tulla. And this is why you can decide every time, in every situation, every day new in what self you want to live. Ja sellepärast pead sa iga päev otsustama, missuguse minaga sa nüüd elad või missugusele minale sa voli annad. And if you decide to live in your new self, kui sa otsustad, et me elame selles uues minas, you can decide that you don't want to have these negative thoughts. siis sa saad otsustada, ma ei taha vastu võtta negatiivseid mõtteid. So you will control your thoughts and your inner peace and the actions you do. Ja siis sa saad kontrollida oma mõtteid ja sa saad sul on rahu südames, sa kontrollid oma tegevusi. Because you can decide to live a holy life. Sest sa oled otsustanud elada püha elu. The second one is to use our authority God gave us. Teiseks me saame kasutada meelevalda, mille Jumal on meile andnud. In the Bible there are so many verses where is explained what is our authority. Ja piiblis on nii palju kirjakohti, kus on selgitatud, mis on meelevald. For example, I would just give you some examples and read out some of them. Ma toon lihtsalt mõned näited ja siis loen ka mõningaid kirjakohti. For example, Matthew 28 verse 18 till 20. Matteuse 28, 18 kuni 20 näiteks. It's all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Jeesus ütleb, minule on antud kõik meelevald taevas ja maa peal. Minge siis ja tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Another one is Matthew 16 verse 19.
siis on veel Mattuse 16 ja salm 19. And it's, I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth will be bound on heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. See ütleb nii, ma annan sulle taevariigi võtmed ja mis sa iganes kinni seod maa peal, see on seotud ka taevas ja mis sa iganes lahti päästad maa peal, see on lahti päästetud taevas. And this is actually the most important, See on kõige olulisem, because whatever you bind on earth will be bound in heaven. sest mis iganes me kinni seome maa peal, saab kinni seotud taevas. So if you bind your thoughts, Kui sa seod oma mõtted kinni, there is no possibility that they will come back. siis ei ole võimalik, et need tulevad sulle tagasi. Of course, if you know your authority and if you know how to work with the authority in Christ. Seda loomulikult juhul, kui sa tead oma meelevalda, kui sa oskad selle meelevallaga midagi peale hakata. And you know, in the Bible there stands that whoever believes in me will have this authority. Ja Jeesus ütleb ka, et kes iganes usub minusse, sellel on seesama meelevald. This is why I'm standing here, because I have this faith, and it doesn't matter if you're an adult or a child, you still have this authority as long as you believe. Ja mina seisan siin sellepärast, et mul on see usk ja mul on see meelevald ja ei ole vahet, kas sa oled laps või sa oled täiskasvanu, sul on see meelevald seni, kuni sa usud. So in the Bible there stands that we have the authority about everything on earth and in heaven and under the earth. Ja Piibel ütleb ka, et meil on meelevald kõige üle maa peal, taevas ja ka maa all. And there belongs our thoughts or our sicknesses or our mental illnesses. Ja see hõlmab tegelikult meie haigusi, meie vaimseid haigusi nii-öelda, meie mõtteid. So if we have these blockades against God, we can pray against them. Aga kui samas me oleme nagu meie side Jumalaga on nagu blokeeritud, siis me ei saa ju palvetada mingeid asju. And they will need to go immediately. Ja me peame seda, They will need to leave immediately et need asjad peavad lahkuma kohe. because they can't stand the authority of Jesus Christ. Kui on mingi pistmist kurjade vaimudega, siis need peavad kohe lahkuma, sest nad ei saa vastu panna Jeesuse meelevallale. And you know, the devil will always try to attack us in our mind, Saatan püüab alati rünnata meid meie mõtetes. because everything starts there. It doesn't matter if spiritual or not. Ja sest kõik algab meie mõtetest, olgu see vaimne või mitte. And we are the most hurtable there. Seal oleme me kõige kättesaadavamad tegelikult. And our thoughts influences everything we do. Meie mõtted mõjutavad kõike, mida me teeme. So we need to be really, we need to watch out what we think or what we let ourselves think. Me peame olema valvel, me peame valvama oma mõtteid, vaatama, mida me mõtleme. And yes, I just wanted to say, if we expect healing, Ja kui me ootame tervenemist, no different, we need to expect healing, me peame ootama tervenemist, because we are already healed, sest me oleme juba terved. so we can beg or ask for it. So we can. Can beg or ask for it. Wait, we can't beg or ask for it. I'm sorry. Doesn't matter. We can't beg Et me ei saa siis anuda or ask for it. ise ja paluda seda, kui me oleme juba terved, noh. Yes. And but we just can accept it Me saame seda vastu võtta and expect it, ja oodata seda, olla ootusärevuses. even without someone else to pray for us. Isegi me ei pea ootama, et keegi meie eest palvetab. Because if we think that we can get healed on ourselves with God, Kui me arvame, et me saame ise terveks koos Jumalaga. we don't know the Bible, because we are limiting our authority in Christ. Kui me arvame, et me ei saa ise terveks, et ilma et keegi meie eest palvetaks, siis me sel juhul ei tunne piiblit ega seda meelevalda, mis meil Kristuses on. And if we think that we can't use this authority, then we don't know the Bible and we don't know our identity in Christ. Ja kui me arvame, et me ei saa kasutada seda meelevalda, mis meile on antud, siis me ei tunne oma identiteeti, me ei tunne meelevalda Kristuses, me ei tunne oma piiblit. I want you to illustrate something. I want to illustrate you something. Ma tahan sulle tuua ühe illustratsiooni. You know, just imagine this pen is. Sunny, can you come here close? So,
this pen is my healing. nii, kujuta ette, et see pastakas on minu tervenemine. In the moment, he is God. And when I came to earth, he gave me this healing because Jesus died on the cross for me with his blood. Nii et kujutame ette, et Sunny on nüüd Jumal ja hetkel, kui ma tulin maailma, siis Sunny ehk siis Jumal andis mulle selle pastaka, selle tervenemise, sellepärast et Jeesus suri minu eest ristil ja kõik on kantud juba. So I have the healing in my hand. Ja mul on tervenemine käes. And if you imagine the pit is my faith. The what? The pit. Oh, kork. Ja siis, kui sa kujutad ette, et see pastaka kork on nagu minu usk. And this side of the pen is my authority and my ability to change something. Ja see pastakas tähistab ka minu meelevalda midagi muuta. I can't beg God to put the pit away. Et ma ei saa anuda Jumalat, et ta selle korgi õigesse kohta paneks või? Because he can take my faith. Sest ta võib võtta minu usu. So the only thing I need to do to change something to get healed Ainus asi, mida ma saan teha selleks, et muuta midagi, et ma saaksin terveks, is actually to take my faith on see, et ma võtan oma usu and just change something. ja lihtsalt muudan midagi. And you know, some people want to get healed from God, but it would be like if God would have given me the pencil without the pit. Mõned inimesed tahavad saada terveks, aga see on umbes nii, nagu et Jumal andis mulle pastaka ilma siis korgita, ilma usuta, jah? And the only thing that happens if the pencil doesn't have a pit is it dries out. Ja kui selle pastakas on ilma korgita pikka aega, siis see kuivab ära. And if we wouldn't need our faith to change something, then we would dry out as well. Ja kui meil ei oleks usku, et muuta midagi, siis meie ilma usuta kuivaksime ise ka ära, nagu see pastakas. Because it would mean that we don't need the one thing Jesus Christ told us that we need to go to heaven. Et siis see tähendab, et me arvaksime, et me ei vaja seda, mida Jeesus ütles, et me tegelikult vajame selleks, et minna taevasse. So everything we need is our faith. Kõik, mida me vajame, on usk. To take our faith Et võtta see usk siis and believe in the Bible and do what in the Bible stands we need to do. ja uskuda seda, mida Piibel ütleb meile. And this is exactly how healing works. Niimoodi toimib tervenemine. Something will stop you in your mind Miski hakkab sind sinu mõistuses takistama or your body, või sinu ihus, because your mind and your body are two separate things. sest su ihu ja su mõistus on kaks eri asja. And sometimes it will take longer for your body to get healed than you know that you're healed in your mind. Vahest läheb su kehal nagu kauem aega terveks saamisega, kuigi su mõistus juba teab, sa oled terve. And sometimes you will need to pray more than 1 or 2 times to get the healing you want to achieve. Ja vahest pead sa palvetama rohkem kui 1 või 2 korda, et saada see tervenemine, mida sa tahad. And that's completely normal. Ja see on täiesti normaalne. And I just want to illustrate you something, one more thing. Ma tahan veel ühe illustratsiooni tuua. You know, in this Bible stands, our faith must be as big as a mustard seed to move a mountain. Piibel ütleb, et meie usk peab olema nagu kas või nagu sinepi ivake, et liigutada mägesid. A mustard seed is so little. See sinepi ivake on ikka väga väike. To move a mountain. Ja sellega saab mägesid liigutada. How small do you think your faith needs to be to get your body healed? Mis sa arvad, kui väike peaks olema sinu usk, et saada oma ihu terveks? If this kind of faith is enough to move a mountain and to change something on earth. Kui sellisest usust, sellisest piisikesest usust piisab selleks, et liigutada mägesid, et muuta midagi siin maa peal. Sometimes we think that we need this big of faith to change something in us. Vahest me arvame, et meil on vaja ikka päris suurt usku selleks, et muuta midagi enda sees. But actually we don't even need this much of faith. Tegelikult ei ole meil isegi nii palju usku vaja. Because we are already healed and we just need to accept it. Sest me oleme juba terved, me peame selle lihtsalt vastu võtma. So actually the only thing we need to do is give our life to Jesus. Ainus, mis me peame tegema, on andma oma elu Jeesusele. And being in the connection with him. Ja olema temaga seotud. So this is a way you can achieve healing in yourself with your mindset. Niimoodi saad sa oma tervenemise kätte täitsa ise oma meeltes. And I know this sounds really easy now. See tundub nüüd päris kerge, mis? But if you try it out, it will be really hard.
kui sa hakkad proovima seda, siis see on päris raske. And it is hard because the devil doesn't want you to be healed as easy as it is actually. Sellepärast, et kurat ei taha, et sa nii kergesti terveks saaksid, kuigi see on võimalik. And I want to give you one last example. Viimane näide, mis ma sulle toon. 2 weeks ago I had my period, 2 nädalat tagasi oli mul menstruatsioon. and 2 years ago I got healed from really, really bad period pain. 2 aastat tagasi sain ma terveks väga raskest menstruatsioonivalust. In January I had a stomach operation, Selle aasta jaanuaris oli mul maooperatsioon and after the operation the pain got worse. ja pärast seda operatsiooni läks valu hullemaks. And the last time I had my period I started to pray against it, Ja viimati, kui mul oli see kuupuhastus, siis ma palvetasin selle valu vastu, and it didn't work. aga see ei toiminud. Last week I realized Eelmine nädal ma sain aru, that I thought in myself, not loudly, but I didn't even realize that I thought something like this, ma mõtlesin endamisi ja pärast ma sain aru, et ma isegi nagu mõtlesin seda, that I thought that the pain is like a little part of me because of the operation I had. ma mõtlesin, et see valu on saanud osaks minust selle lõikuse pärast, mis mul oli. So a small part of me accepted the pain again. I didn't Nii et- want it. Väike osa minust võttis tegelikult selle valu vastu, kuigi ma ei tahtnud seda. And after I realized this and asked God for forgiveness because of this thought, Ja kui ma sellest aru olin saanud ja palusin Jumala käest andeks selle mõtte pärast, the next time I had my period was completely painless. siis minu järgmine kuupuhastus oli täiesti valuvaba. No pain at all. Ei olnud üldse mingit valu. I just needed to accept the fact again that I was healed Ma pidin lihtsalt aktsepteerima seda fakti, et ma olen juba terve and that it's not a part of me. ja et selle osa minust ei ole osa minust. But therefore you need to go in your mind really deeply Aga selleks tuleb minna tõesti süvitsi oma meeltesse and just ask yourself what you're thinking and why you're thinking like this. ja küsida enda käest, mida sa mõtled ja miks sa niimoodi mõtled. And this is the hardest thing because we are humans and we don't want to change something most of the time. Jah, sest see on kõige raskem asi tegelikult, sest me oleme inimesed ja me ei taha muuta teatud asju tihtipeale. Because maybe it has something to do with pride or something, but we don't like really big changes. Võib-olla on asi seotud meie uhkuse või millegi muuga, aga loomupäraselt meile ei meeldi suured muutused. So it's hard for us to change something like this, like our mind, our mindset. Nii et meil on väga raske muuta oma mõtteid, oma mõtteviise. But you know, from God we are healed. Aga me teame, et Jumal on meid tervendanud. And 2 weeks ago I heard someone say, I'm a sinful believer. 2 nädalat tagasi kuulsin, kuidas keegi ütles, et ma olen patune usklik. But actually this isn't true. See ei ole tõsi. It doesn't matter in what kind of direction, if sin or pain or something. See ei tähenda, kas sa oled pattu teinud või sul on valu midagi. Because God wouldn't have gave us a holy part of ourselves if he wanted us to still be sinners. He hasn't given us what? He wouldn't have given us something holy in ourselves if he wouldn't have wanted us to be, if he would have wanted us to still be sinners. Sest Jumal ei oleks andnud meile mingit pühadust ega kutsunud meid olema pühad, sest et kui ta oleks tahtnud, et me kuskil pool veel patustaksime. And actually I wanted to practice with you how to achieve this healing. Niisiis, ma tahaksin teiega koos nüüd harjutada, kuidas seda tervenemist kätte saada. But today we don't have the time for it, and this is why we just stay with the theory. Aga täna ei ole meil kahjuks selleks aega, nii et jääme teooria juurde siis. And the part of how to heal yourself through God is actually finished. Et jõudsime siis selle osaga lõpule, kuidas saada oma tervenemine kätte, ilma et keegi su eest palvetaks. And I just want to encourage you that you can try it even though it doesn't work in the first or sixth time. Ja ma tahan sind julgustada, et sa võiksid seda proovida, kuigi see ei pruugi toimida kohe. And I want to encourage you to decide every day in every situation in what kind of yourself you want to live. Ja iga kord vaata, millise minaga sa tahad elada igas situatsioonis, igal päeval. Because every decision you make in the spirit is important for your way you walk with God. Sest et iga otsus, mille sa oma vaimus vastu võtad, on oluline selleks, kuidas sa käid Jumalaga.
And if you decide to not walk the way God gave you, ja kui sa otsustad, et sa ei taha käia seda teed, mille Jumal sulle on seadnud, then actually you can't expect to get the gifts God wanted to give you. no siis sa ei saa Jumala käest oodata ka neid ande, mis ta sulle andnud on. So I just want to encourage you to overthink the way you're walking with God right now nii et palun mõtle järele, kuidas sinu käimine Jumalaga on. and re-questioning the way you live and think ja mõtle järele ka selle üle, kuidas sa elad, kuidas sa mõtled. to achieve the healing God wanted to give you 2000 years ago. selleks, et saavutada see tervenemine, mille Jumal tahtis sulle anda 2000 aastat tagasi juba.